Loron di'ak telespetadores, hasoru malu fali ho ha'u Yana Dias iha programa Feto iha Karreira. Ita-nia bainaka daudauk ne'e ambiente moris hanorin nia no transforma nia hodi sai sosiedade ida ne'ebé nakonu ho karidade. Karidade ne'ebé hadomi, karidade ne'ebé hakarak fahe no kontribui ba ema barak ninia direitu no mós nesesidade. Atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña ninia profile tuirmai ne'e. Prinsípiu. Liafuan ne'e mak dalan no sasukat ba susesu. Dalan hodi firme hasoru buat ne'ebé kontráriu ou deskontente. No dala barak sai inimigu bainhira ema barak la gosta. Ne'ebé I don't care. Ida-ne'e mak nia. Feto ne'ebé metin ho nia prinsípiu. Nunka mais tolera ba buat ne'ebé injustisa, violénsia no diskriminasaun. Nia la interese saida mak ema ko'alia kona-ba nia personalidade. Importante, hatuur buat hotu-hotu ho komitmentu, no iha vontade boot atu halo mudansa. Mudansa ne'ebé nesesita ba ema kbiit-laek sira-nia preokupasaun. Sai tilun, ibun no matan ba sira ne'ebé presiza tulun. Nune'e mós hanesan desizaun boot ne'ebé nia hili bainhira nia mamá Teresa da Costa Gailus mate. Nia fila hikas ba Maubisse, fatin ne'ebé nia rai nia mãe nia istória tomak. Fatin ne'ebé nia mãe dedika nia vida tomak hanesan profesora durante tinan 55 nia laran. Fatin ne'ebé nia mãe hanesan feto timoroan primeiru harii eskola hodi hakbiit feto sira iha Maubisse. Nia harii ona eskola espesialista ida ba ema kbiit-laek iha Maubisse, ne'ebé hanaran Leoblora Green School, hodi hanorin ema sai protejedór no salvaguarda ba ambiente. Atu mós inspira ba ema hotu-hotu ne'ebé mai konserta iha Dili, atu fila hikas ba sira-nia área ne'ebé riku ho natureza no potensiál boot, ne'ebé ema barak seidauk tau atensaun. Nia aprende buat hotu-hotu husi nia mãe. Eduka no transforma nia sai ema ne'ebé iha valór karidade. Karidade ne'ebé hatene hadomi, hatene fahe no sakrifika an, no sai ema ba ema seluk nia nesesidade. Ida-ne'e mak Isabel Antónia da Costa Gailus, ka koñesidu ho Bela Gailus, no atuál jestór prinsipál Pousada Maubisse, no ativista ba direitu umanus, no feto potensiál timoroan ida ne'ebé merese ita apresia no banati tuir. Ita akompaña tiha ona profile furak husi ita-nia bainaka. Maibé furak liután kuandu bainhira ita konversa diretamente ho ita-nia bainaka, ne'ebé oras ne'e daudauk hala'o hela atividade iha ha'u-nia sorin loos. Mana, di'ak ka lae? Deskulpa ami inkomoda uitoan. Ha'u bele empresta uitoan mana ninia tempu, maske mana okupadu hela? Oke. Mana Bela Gailus, kontente tebes bele hasoru diretamente ho ita-boot. Ami akompaña tiha ona mana ninia profile ne'ebé furak no interesante tebes. I agora ami hakarak atu hatene kona-ba mana ninia ambiente moris ida hanusá maka bele transforma tiha mana bele sai ema ida ne'ebé ke nakonu ho karidade. Transformasaun sira-ne'e mai husi aprende ida mak naruk, iha tempu naruk. Mai husi ema ne'ebé mak la iha, família ne'ebé mak kiak. Ohin kuandu ha'u haree ka rona ema dehan la iha, ema dehan kiak, ema ne'e la presiza esplika, porque ha'u hatene. Kuandu temi hamlaha ha'u hatene tanba ami mai husi tempu ne'ebé mós hamlaha. Roupa la iha ka, la iha asesu ba sasán ne'ebé báziku, komprende muito bem, tanba ida-ne'e ami liu tiha ona. Agora, prosesu para atu hili dalan ida-ne'e atu bele lolo liman ba ema seluk, la'ós tanba dehan ha'u iha ou ha'u barak loos, maibé tenta atu fahe buat uitoan-uitoan ne'ebé maka hanesan iha, tanba ha'u hatene katak ha'u moris agora la kurang ba hahán, Ha'u moris agora la kurang ba hatais. Tanba ne'e, ne'e nesesidade báziku ne'ebé mak ema ida tenke iha. Agora, ba maluk sira ne'ebé mak seidauk iha, ne'e ita ne'ebé mak iha liu, ha'u hanoin ne'e responsabilidade. La'ós de'it hanesan ema, maibé aumenta tan hanesan ema kristaun, ita bele fahe. I liafuan ne'ebé maka ha'u-nia mãe, liuhusi nia aman, Katekista Luciano, sempre husik hela, to'o fali ami bei-oan sira, mãe sempre hatete hanesan ne'e. Han uitoan, hodi kontra hamlaha. Hemu uitoan, hodi kontra hamrook. Hatudu katak, liafuan ne'e nia signifikante katak, kuandu ita iha liu, fahe. Tanba ita fahe mós ita la kurang buat ida ida. Karik mana bele konta took situasaun difisil oinsá maka mana nia mãe hasoru iha momentu ne'ebá? Di'ak, mãe nu'udar feto ne'ebé maka inan susesu, maibé mãe mós antes ne'e, mãe mai husi tinan naruk ho sofrimentu iha violénsia doméstika. Ne'ebé rezulta iha mãe nia separasaun husi pai. Mãe luta, i karik la sala iha tempu Indonézia, mãe nu'udar feto ne'ebé maka funsionáriu públiku, ne'ebé ke luta ba separasaun permanente husi pai. I depois ke mãe husik tiha pai, mãe moris mesak ho ami, i pai husik pai nia responsabilidade nu'udar aman ba oan sira, pai fila kotuk. I mãe mesak de'it. Iha tempu ne'ebá ami moris ba iha família sira-nia uma. Ita bele komprende, ami rasik númeru boot tiha ona, ba tan mãe nia maun-alin ne'ebé mak ho família mós númeru boot. Ami horik hamutuk iha kuartu ida de'it, ami barak. Moris susar. I depois komu mãe mesak ami barak loos. Buat ida be han sasoro, han kanko de'it, han hudi dan, iha tinan naruk ne'e mai ami toman. Ami toman. I depois roupa kuandu la iha, hatais troka malu hanesan por kamiza, kaus ida, sé mak hola iha, hatais hadau malu, dala ruma ami baku malu, tanba de'it kaus simples oan ida. Buat sira-ne'e hotu lisaun, maibé fó ami, agradese Maromak ke lisaun sira-ne'e la halo ami sai ema karak-teen, ou halo ami sai kaan-teen. Justru halo ami sente sedar tan katak kuandu la iha ne'e susar, ema kuandu la iha ne'e kuaze ema nia dignidade mós la iha tiha. Nakukun oan sira ne'ebé mak ami liu iha tinan naruk. Depois mãe mós komu labele, mãe haruka tiha ha'u ho ha'u-nia alin, ha'u-nia maun ida, bá tiha koléjiu Ainaru iha idade ki'ikoan, 7 anos. Iha tempu ne'ebá, sei ki'ikoan loos, loloos iha mãe nia sorin, maibé komu situasaun hadook ami husi Dili bá mak bá moris iha Ainaro. Kleur, husi separasaun sira-ne'e mós halo ami aprende katak be moris ne'e nune'e. Ita la'ós hakarak ida di'ak de'it, di'ak de'it. Ita tenke sente ninia be moruk ne'e hanesan, atu nune'e bele transforma ita sai ema ne'ebé ke pelumenus ema di'ak ba. Ita la presiza atu sai ema the best, terbaik, ne'e. Mas pelumenus ema, ema katak ema duni. Katak ema, i ba fali mós ema seluk. I depois, durante sofrimentu ne'ebé ke mãe liu iha tinan barak, mãe la konsege haree nia oan sira transforma sai ema. Iha tempu ne'ebé ami hotu kuaze transforma sai ema, iha alin mane ida sai padre, alin ikun diretór agrikultura iha Aileu, alin feto akaba ninia mestradu iha Austrália, servisu iha ONU, iha maun boot sira iha sira-nia emprezáriu rasik, ha'u rasik fila husi Kanadá, durante suaka polítika Kanadá, mai tiha ne'e, transforma ami-nia família ida por ida. Di'ak, mas mãe la konsege haree transformasaun sira-ne'e tanba mãe hetan tiha moras deménsia. Ne'ebé ke iha tempu badak de'it, mãe hetan tiha ona Alzheimer. Entaun mãe lakon tiha abilidade tomak. Oinsá atu hanoin, mãe nia memória lakon. I ida por ida mãe nia funsaun isin mós lakon. Mãe labele la'o, mãe labele han mesak. Iha tempu ida mai ami hanesan mós lisaun di'ak ida, ami lubuk balu, ami konsege sai fali mãe ba fali mãe, ou inan ba fali ami-nia inan, durante tinan 10. Ida-ne'e esperiénsia di'ak ida. Karik Maromak mós justu, nia halo inan ida ke sofre iha tinan naruk, luta ba oan sira-nia di'ak, i depois oan sira di'ak tiha, inan mak moras fali. Ne'ebé ami hetan oportunidade tinan 10, oportunidade osan mean, bele sai fali inan ba fali ami-nia inan duni. I husi mãe nia lisaun durante mãe moras ne'e mós, ami haree mãe la mesak, família sira sempre hobur, família sira sempre mai, kolega sira sempre mai buka mãe. Ida-ne'e hatudu katak la'ós tanba mãe ne'e por moras maka ema haree, tanba mãe nia hahalok durante mãe di'ak ne'e ba ema seluk ne'e, mãe sai ema ba ema seluk ne'e mak, mezmu ke mãe la ativu tiha iha sosiedade, ema kontinua mai buka. Ema mai buka, ema mai haree. I mais importante liu, iha tempu mãe taka matan, ema rihun ba rihun mai, ida-ne'e lisaun boot ida, karik la'ós de'it mai ami oan, maibé mós komunidade ne'ebé maka iha ne'e, liuliu Bidau Santana, koñese didi'ak mãe, i mãe nia alunu sira, ne'ebé mak durante ne'e mãe transforma sira, barak ministru, barak sekretáriu Estadu, barak diretores, ha'u hanoin ida-ne'e hatudu susesu boot ida ba mãe. Ne'ebé hanesan ami oan sira, ami sente orgullu loos katak ami-nia inan ne'e la'ós feto baibain. Mai ami, ami-nia inan ne'e feto estraordináriu. I mais importante, mãe ne'e edukadora, transformadora. Ema ne'ebé maka dedika nia an tomak iha edukasaun, ba mãe edukasaun ne'e xave. Entaun, durante 55 anos, mãe hanorin ami, oan sira, la'ós de'it husi liafuan, maibé husi hahalok. Mãe hatete katak oan sira lembra liu hahalok duké lembra liafuan ne'ebé inan-aman sira hatete. Entaun, mãe hatudu ida-ne'e loroloron. Ne'ebé durante 55 anos ne'e, mãe halo karidade barak ke ami, hanesan oan, hanesan admira. Mas iha tan respeitu ba ami-nia inan. Ami-nia inan ne'ebé mak kiak. Nia fahe nia tempu mai nia oan sira. Nia mós fahe tempu ba ninia família, tanba nia maka oan feto boot, husi bin-alin 21 pessoas. Mãe eduka sira, mãe eduka ami oan sira. I mãe mós lakon kuarta ho sesta, ne'e mãe bolu loron obrigasaun mãe nian. Ne'ebé ke mãe lakon tempu rua ne'e ba família sira ne'ebé maka baixa ospitál, kiak, ke família la iha. I mãe hala'o atividade sira-ne'e liu 20 anos. Kuandu mãe mate iha 2014, ema barak tebetebes, entaun halo ami hakfodak. Hanesan oan ami hakfodak tanba haree ema ida ke rihun ba rihun mai hodi hakoi mãe. Mensajen ne'ebé mãe husik mai ami, katak mãe ne'e feto estraordináriu ida. Ne'ebé ke durante nia moris, nia halo buat barak ke kaer ema nia fuan. Nia kaer ema nia fuan, liuhusi ninia hahalok. Ne'ebé mai ha'u, dezde ne'ebá ha'u foti lisaun di'ak ida. Katak, afinál ita-nia moris ne'e, la'ós importánsia ita iha saida, riku ou la riku, iha osan barak ou lae, importante ne'e mak durante ita moris ne'e, ita sai ema ba ema seluk. Ida-ne'e mensajen forte ne'ebé mãe hanorin hela mai ami. Liuhusi prosesu naruk ne'ebé mak ohin mana konta tiha ona, valores moris saida maka mana hetan husi mana nia mãe? Buat ne'ebé mak ha'u aprende husi mãe ne'e, mãe ne'e ema ida feto determinada. Buat ida kuandu nia deside ona nia halo. Nia karik hanesan ema ida karik hanesan, ema ida ho ema nia liafuan, ema ne'ebé mak la'o nia liafuan, la'ós nia ko'alia de'it. Depois mãe ema ida maka nakonu karidade. Mãe bele fó husi buat ne'ebé la iha ba ema. Dala ruma ami uma laran prefere hamlaha, mas viziñu nia oan komu ki'ikoan mãe fó ba viziñu nia oan, porque mãe dehan imi bele tahan hamlaha. Labarik ki'ikoan labele tahan, fó mak ba sira. Mãe ne'e, nia hatene oinsá prioritiza sé mak uluk. Nia la haree ba nia oan de'it, maibé nia haree ba sé de'it mak presiza liu, ida-ne'e mak nia halo. Dentre valór moris ne'ebé mak mana hetan husi mana nia mãe, até agora valór moris saida de'it mak mana sente? Karidade. Importante mai ha'u maka buat ida karidade. Ha'u labele sente hakmatek kuandu ha'u haree ou haree buat ruma mak la loos. Por ezemplu, foin lalais, ha'u hasoru labarik feto ida membrus LGBT. Ne'ebé mak hetan estragu barak husi ninia família. Inan-aman sira la simu, maun-alin sira la simu, ha'u la mensiona nia naran. Inan-aman sira la simu, baku, iha dala tolu mós nia bá ospitál. Istória ne'e kuandu nia konta mai ha'u, nia mai ha'u-nia uma, nia konta mai ha'u iha kalan, iha besik tuku 9, nia konta mai ha'u. Kuandu nia konta nia istória ne'e mai ha'u, kalan ne'e ha'u la toba to'o loron, ha'u hein hakarak lalais, loron lalais, para ha'u bele bá nia inan-aman. Ha'u hakarak hasoru nia inan-aman diretamente, atu husu sira para situasaun sira hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u konforme situasaun. Situasaun sira ne'ebé mak ha'u haree hanesan extreme, presiza intervensaun rápida, ne'e ha'u toba la duku. Ou nune'e mós iha família sira. Kuandu família mós ema. Ne'ebé mak dala ruma mai ho razaun ne'ebé maka umanu tebetebes. Temen ona, kuandu temen ona labarik. Ou ami-nia oan sira seidauk han, labarik sira been la iha. Ó foos lai. Liga ona ba labarik ne'e ha'u la iha opsaun seluk. Saida de'it maka ha'u iha ne'e ha'u tenke entrega kedas, se ha'u la iha mós ha'u bá buka kedas. Para atu bele atua lalais. Kuandu liga ona ba labarik. Ne'e tanba saida, karik tanba ha'u-nia sensitividade uluk ki'ikoan, kuandu ami labarik, ami kuandu la iha ne'e ami hanesan araska hanesan. I depois la iha maneira atu espresa ita-nia hakarak. I tuir mós informasaun katak, tanba de'it ekonomia família uma laran nian, mana tenke sai mós hanesan atleta ida. Maske la iha interese. Karik mana bele konta mós uitoan kona-ba ida-ne'e? Sin, ha'u iha SMP, ha'u sai duni atleta, pelari. La'ós tanba ha'u gosta halai ka, kaan halai, la iha. Maibé iha tempu ne'ebá hanesan ohin ha'u konta tiha ona, ami mai husi situasaun ne'ebé mak susar. Kekurangan ne'e barak loos. Entaun ha'u rona husi be atleta ne'e ne'e, ita kuandu bá sai atleta, fulan-fulan kuandu ita di'ak, ita prestasaun uitoan, ita simu foos 5 kilus, ita simu mós ho 40 ribu, iha tempu ne'ebá, karik agora 4 dolar. I ita mós iha asesu ba han be furu-mungu, kudidan, pokoknya buat sira ne'ebé mak hanesan iha vitamina, nutrisaun, protein. Ne'ebé ke mai husi família kiak ne'e ha'u kekurangan loos. Ne'ebé ha'u aproveita halo tiha sai atleta. Para ha'u iha asesu ba ne'e. Fulan-fulan ha'u simu osan, fulan-fulan ha'u simu foos, hodi ajuda mai. Ne'ebé durante besik tinan 5, ha'u halai, ha'u konsege tama de'it termu be ketiga. Durante ne'e, ema ne'ebé mak susesu maka'as maka mana Guida Amaral. Ne'e, primeiru to'o agora mós ema sei koñese nia. I tuir fali mana Rosa da Costa, nia polísia. I Rosa ida tan i ha'u. Ne'ebé, ha'u-nia pozisaun mak ida-ne'e loos de'it ona, nunka sa'e, nunka tun, hela ho be juara ketiga oan ida-ne'e, iha durante tinan 5. I hanesan ida-ne'e ha'u liga ba, ha'u sempre ema ida maka karik ema hatete dehan matan moris neon, matan neon na'in ne'e, mas ha'u hanesan ne'e. Saida de'it mak ha'u haree iha oportunidade para atu bele hetan benefísiu, para atu bele muda, halo mudansa ba ha'u-nia moris, maka oportunidade ne'e ha'u foti kedas. Ha'u foti kedas. Ne'ebé husi ha'u-nia prestasaun iha atleta, ha'u hetan saúde di'ak, tanba ha'u-nia isin ho saúde di'ak, ha'u mós asesu ba hahán ne'ebé mak nakonu ho nutrisaun, i ha'u mós hetan seguransa, dala ruma kuandu halai ka ne'e, tentara Indonézia sira sempre guarda ita didi'ak, kuidadu ita durante be turnamentu, buat sira-ne'e. Hanesan ita sente hanesan ita populár tiha. Ha'u hanoin normál mós ba ema kuandu dala ruma ita mai husi standar ne'ebé maka low liu hakarak ne'e, derrepente ema halo ita hanesan ita espesiál, ita sente kapás. Ne'e ha'u hanoin normál, hanesan ema. Ne'ebé, karik uluk mós hanesan ami iha Caicoli, kuandu hela iha Caicoli kan fatin ne'e bee barak. Ha'u sai mós petani kangkung, ha'u mós kuda kangkung, tanba ha'u hatene bele kangkung ne'e kuda fasil loos, i ha'u mós fa'an kangkung. Kuandu ha'u haree situasaun ne'ebé mak labarik sira barak, ne'ebé tempu ne'ebá ha'u mós labarik hotu, ha'u fa'an borraxa, berlindes, tanba ha'u mós jago tiru borraxa ho be, hanesan tiru berlindes ne'e, aleinde ha'u joga, ha'u mós fa'an pisang goreng. Depois mãe mós iha tempu Indonézia ne'e, mãe simu be foos ne'e kan 100 kilo tanba hamutuk ho ami, hanesan abono oan sira-ne'e tempu Indonézia. Entaun foos ne'e balu ami han, balu ha'u fa'an. Pois ami mós iha kintál iha Bidau, ne'ebé ke iha maré, iha haas, iha kulu, iha ne'e. Ne'e ha'u sempre la'o husi Matadouro mai Bidau. Tula ai-fuan sira-ne'e, tau iha karón, tau iha ha'u-nia ulun, ha'u tula ba la'o de'it, husi Bidau ba Matadouro, dadeer-saan madrugada ne'e ha'u hadeer sedu, ha'u dudu roda tau tiha be, roda kareta nian ne'e, tau tripé ida leten prontu, ha'u fa'an buat ne'e, ai-fuan sira-ne'e, to'o oras 11 ne'e ona, prepara ona ho mãe bá fali eskola. Fila fali mai, ha'u fa'an fila fali. Ne'ebé osan uitoan sira-ne'e para hanesan, ha'u lakohi sai be labarik marjinaliza, ne'ebé mak hanesan diskriminadu. Ita bá eskola kuandu ita la iha, ema nia oan sira han bawang, han pisang goreng, ita hamriik hodi tanat. Ne'ebé ha'u nunka hakarak sai ema tanat, ou la iha asesu buat ida. Ne'ebé dezde ki'ikoan kedas, ha'u halo atividade sira ne'ebé toman tiha ona. Mana nia istória moris ne'ebé ke furak tebetebes, espera katak bele inspira ema hotu. I hakarak mana mós atu konta uitoan lai karik, Mudansa saida mak akontese ba iha mana, bainhira mana partisipa iha serimónia iha Califórnia nian? Mãe mate, ha'u-nia inan ne'e mate iha dia 26 de janeiro de 2014. I depois ke mãe mate, iha dia 28 hakoi, liu tiha antes mãe nia ai-funan moruk, ha'u hetan konvite ida ba Califórnia. Atu bá sai hanesan guest of honor ba ha'u-nia amiga akrab ida ne'ebé mak atu simu prémiu ida, ema bolu naran Unsung Heroine. Ou prémiu ba pahlawan ne'ebé mak naran la iha. Sira ne'e pahlawan maibé ema la hatene. Tanba sira halo sira-nia servisu ne'e efetivu maibé iha kotuk de'it. Iha tempu ne'ebá kuandu ha'u bá, ha'u-nia perguntas ba sira mak ne'e. Ha'u bá, mas ha'u tenke fila antes ha'u-nia mãe nia kore-metan, ha'u-nia mãe nia ai-funan moruk. Ha'u tenke fila. Sira dehan sin. Entaun ha'u só simplesmente ha'u sa'e aviaun ka hamutuk bá to'o iha Califórnia, hamutuk to'o 48 jam karik. Bá de'it, atende serimónia, fila fali kedas. Maibé iha tempu ne'ebé ke badak loos, ha'u bá iha Califórnia bá atende serimónia ida-ne'e, ha'u aprende buat balu ne'ebé ke karik tuir ha'u-nia hanoin ne'e, karik mãe nia prezente. Mãe nia prezente hakarak halo ha'u sai oan di'ak liután, sai ema di'ak liután. Entaun iha ne'ebá, ha'u hasoru rikasu barak la halimar. Ne'ebé ke primeiru, mai ha'u, ha'u hanoin ema rikasu ne'e ema aat. Tanba ha'u hanoin riku sira-ne'e mak sira fahe tiha sira-nia riku karik kiak iha mundu laiha ona. Ha'u sempre hanoin ida-ne'e, ne'ebé ha'u-nia julgamentu ba be ema riku sira-ne'e mós la justu. Afinál iha rikasu barak maka laran osan-mean. Ha'u hasoru sira iha Califórnia durante serimónia ne'e. Mensajen rua ha'u foti husi serimónia ne'e mak ne'e. Ita ema ne'e, kada ema bele halo mudansa. Liuhusi ita-nia ajuda sira. Maibé, tenke garantia katak saida de'it mak ita ajuda, ou ita halo ba ema seluk ne'e tenke muda. Tenke iha mudansa. Se la iha, point ne'e saida? Se la iha point ne'e saida? Entaun ha'u refleta mensajen ida-ne'e. Ita hakarak ajuda ema, maibé kada vez ajuda sira-ne'e tenke halo mudansa, tenke halo progresu. Se lae, la iha ninia hun dikin. Tanba sá ita tenke fakar, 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 la iha mudansa. Maibé importante mensajen tuir kedas mak ha'u mosu iha tempu ne'ebá mak ne'e. Mas ó sé hakarak halo mudansa ne'e? Ó ne'e sé? Tanba sá mak ó mak tenke halo mudansa? Iha tempu ne'ebá ha'u halo reflesaun, ha'u-nia resposta mak ne'e. Klaru, ha'u ema ida, ha'u-nia hakarak ne'e barak. Ha'u-nia presiza iha, maibé ha'u mós iha hakarak barak. Agora, bele ka lae ha'u hapara ha'u-nia hakarak sira? Tanba ha'u hatene, ha'u só bele ajuda ema de'it kuandu ha'u hapara ha'u-nia hakarak sira. Se ha'u-nia hakarak ne'e iha hela nafatin, ha'u hakarak tan, hakarak tan, hakarak, imposivel ha'u atu ajuda ema. Telespetadores, istória ne'ebé interesante tebetebes. Ita sei kontinua dada lia tan ho ita-nia bainaka, maibé depois de minutu balu tuirmai. Tebetebes tanba ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita sei kontinua dada lia ho ita-nia bainaka tanba nia sei fahe esperiénsia lubuk ida ba iha ita hamutuk ho mana Bela Galhos. Mana bele konta took uitoan tanba saida maka mana bele suaka bá to'o iha Kanadá? Di'ak, iha tinan 1994, ha'u iha Universidade Timor-Leste. Ha'u foti fakuldade inglés, língua. Iha ne'ebá, iha tempu ne'ebá mós hetan oportunidade atu tuir programa ida bolu naran World Youth Exchange. Interkámbiu juventude Indonézia, Kanadá. Iha tempu ne'ebá Timor, sira sei konsidera 27 provínsia da Indonézia. Entaun, ha'u halo parte iha programa ida-ne'e, i ikus hetan selesaun nu'udar feto úniku ida de'it iha tempu ne'ebá, husi universidade, atu bele bá iha Kanadá. Entaun, komu desde kedas ha'u 16 anos, ha'u halo parte tiha ona iha klandestina, ne'e, ba rezisténsia ba ita-nia rai kontra okupasaun Indonézia. I ha'u halo parte barak iha manifestasaun, por ezemplu, João Mondjo, embaixadór Amérika mai husi Jakarta mai Timor, mós ha'u halo parte. Amu Papa, iha 89, mai iha Timor mós ha'u halo parte iha manifestasaun. I hanesan mós mate restu iha 12 de novembro, iha 91. Entaun ha'u foti oportunidade ida-ne'e bá Kanadá. Iha tempu ne'ebá hanesan ema Indonézia, maibé ha'u kontra husi laran, kuandu to'o iha Kanadá, ha'u foti tiha suaka polítika. Ha'u foti suaka polítika i karik iha tempu ne'ebá ha'u nu'udar feto primeiru husi Timor-Leste ne'ebé ke foti suaka polítika iha Kanadá. I depois ke fulan 8, ha'u hetan ha'u-nia suaka hanesan ema refujiada iha Kanadá. I depois ha'u hala'o halo servisu ho ita-nia líder sira hanesan doutór José Ramos Horta, ita-nia atuál Primeiru-Ministru doutór Mari Alkatiri, matebian saudozu enjeñeiru João Carrascalão, doutór José Luís Guterres, ita-nia líder sira hotu-hotu ne'ebé mak iha diáspora ne'ebá. Ha'u halo parte la'o sira, iha ne'ebá feto ladún barak. Feto ne'ebé ke partisipa iha nivel ida ne'ebé ke ha'u tama, iha ne'ebá ne'e iha rua tolu de'it, la barak ida. Entaun halo parte iha konferénsia lubuk boot ba Timor, diálogus, i inklui mós konferénsia ne'ebé mak iha ba dala ikus ona determina sá prosesu referendum ba Timor-Leste. Entaun ha'u oportunidade durante tinan hitu resin iha Kanadá, ha'u utiliza hodi ko'alia barak, halo kampaña, servisu maka'as hodi ema iha rai-liur komprende didi'ak saida mak akontese iha rai-laran. Iha tempu ne'ebá mós ha'u konsege hetan rekoñesimentu lubuk ida. Ha'u hetan prémiu iha nasionál, iha Kanadá, prémiu ba dala uluk iha 99, sira fó nu'udar feto ho korajen, prémiu, 99 ha'u mak manán iha Kanadá. I mós iha 97 ha'u manán prémiu nu'udar ema ne'ebé maka sá great speaker, iha 97 ha'u mós hetan. I depois iha nafatin iha fulan Agostu 99, ha'u hetan prémiu ida mós ba feto fenomenál iha Kanadá nasionál. I ha'u mós hetan nominasaun ba Reebok Award ba Direitus Umanus. I iha ONU nian ha'u hetan, de, ba mós prémiu ida ba Direitus Umanus ONU mós ha'u hetan. Ne'ebé servisu ne'e ha'u akumula hamutuk hodi halo ita-nia rezisténsia, haforsa ita-nia rezisténsia rai-liur. I fim de dezembro 99, ha'u fila mai Timor, servisu karik knaar lubuk ida ho ONU, fila fali ba mós Kanadá, dala rua dala tolu, depois halo desizaun, hela loos iha Timor ona, lakohi fila tan, iha 2006. I depois ke foti tiha desizaun antes ita-nia krize ne'e. Krize entre ita hamal, ne'ebé iha 96 ha'u foti desizaun hela loos iha Timor i to'o ohin loron. Nune'e mós bainhira mana hela tempu naruk iha Kanadá, iha momentu ne'ebá konsege duni iha mudansa karakter iha mana ninia moris. Karik mana bele fó took ezemplu ruma mudansa karakter iha parte ne'ebé, no mós antes ne'e mana ninia personalidade hanesan? Ha'u hanoin mudansa ne'ebé mak akontese mai ha'u durante iha Kanadá ne'e, haforsa tan de'it orijinalidade ha'u ne'e, hanesan Bella ne'e, mak hanesan ne'e. Tanba dezde ke ki'ikoan ha'u sira família hatene, ha'u nakar, ulun toos, maibé sira mós tuur hatene ha'u badinas, ha'u ko'alia ba loos mai loos. Ne'ebé, ha'u-nia karakter sira-ne'e barak liu ne'e haforsa tan de'it iha Kanadá, mais karik mais dewasa, mais mature, mais hanesan be ne'e tan. Hatene saida mak bele ko'alia, saida mak labele ko'alia, saida mak bele halo, saida mak labele halo. Ida-ne'e aumenta tan de'it iha durante ha'u-nia moris iha Kanadá. Buat balu ne'ebé mak ha'u foti no ha'u sente di'ak durante Kanadá ne'e maka, klaru, direitu hanesan feto. Direitu hanesan feto iha Kanadá ne'e ha'u sente tebes iha mudansa ke boot. Feto ho mane iha ne'ebá iha direitu hanesan. Mezmu ke Kanadá la perfeitu, maibé ha'u aprende ida-ne'e i ha'u sente importante loos atu lori hikas fali valór sira-ne'e mai ne'e. Feto ho mane iha oportunidade hanesan. Sira kompleta malu i halo sira-nia sosiedade koñese, esa, i tau koñesidu iha mundu. Kanadá nu'udar mós nasaun ne'ebé mais dezenvolve, tanba ninia ema sira, feto ho mane, ema defisiente sira, ema LGBT sira, ema hotu-hotu partisipa hanesan iha prosesu dezenvolvimentu. Ne'e buat ida ke ha'u foti iha Kanadá. Ha'u hakarak atu husu mós mana ninia envolvimentu iha ativista ba direitus umanus ninian. Tanba saida mak bele mosu tiha mentalidade ida ne'ebé hamosu mana sai hanesan ativista ida? Mai ha'u aktivizmu, i sai ativista ne'e ne'e hanesan mós knaar ida. Panggilan, mai ha'u ne'e panggilan hidup. Tanba sá mak knaar ne'e mosu, tanba injustisa ne'e barak loos. Ita haree ema barak mak seidauk tama iha faze ne'ebé ita barak liu tiha ona. Entaun, hanesan ema, ohin ha'u hatete kedas antes, hakarak sai ema ba ema seluk, ida-ne'e mak ha'u-nia maneira oinsá atu bele lolo liman ba ema seluk. Dala ruma ita lolo liman ba ema seluk ne'e la'ós dehan ita lolo osan. Dala ruma ita lolo ita-nia tilun hodi rona, ita loke ita-nia matan hodi haree, ita hakarak karik halo buat ruma, ida-ne'e mak ha'u bolu ativista. Tanba ativista mai ha'u la'ós atu bá halo projetu, ou atu bá buka osan, i mós bá buka naran. Ativista mai ha'u ne'e mudansa. Kalau ativista ida ne'e halo ninia atividades la iha mudansa, mak ha'u la hatene ne'e bolu nia ativista ida hanesan sá. Kalau mudansa ne'e la iha, mak ninia servisu kontinua to'o iha ne'ebé de'it. Parese ke ninia era, ninia jerasaun ne'e la iha mudansa, maibé sei pasa fila fali ba jerasaun tuir. Ida-ne'e ema ativista. Agora, ha'u lakohi sai ativista ne'ebé maka por naran de'it, ema hatene, oh ya, mana Bela Galhos, nia ativista. Ativista saida? Ita tenke esplika ba ita halo saida. Ita halo saida dan buat sira be ita halo ne'e iha mudansa duni ka lae. Keta halo ita halo de'it tanba ita hakarak halo, maibé hun ho dikin ne'e la iha. Ida-ne'e mai ha'u lae. Ne'ebé mai ha'u, desde ke iha uma laran, buat barak ha'u tenta halo. Tanba ha'u lakohi atu sai ema ne'ebé maka hatudu liman ba komunidade, mas la brani hatudu liman ba uma laran. Ne'ebé ha'u sai hakarak hahú kedas buat ida iha uma laran. Ko'alia kona-ba violénsia doméstika, ha'u hahú kedas hanorin ha'u-nia uma laran. I iha ida balu ke ha'u lori tama to'o justisa, hasoru kadeia, hasoru lei. Entaun ha'u brani atu hatudu mós ba komunidade katak ha'u la'ós ko'alia por ko'alia de'it. Ha'u ko'alia porque ha'u halo duni. Entaun, mai ha'u, hanesan ativista, servisu nunka hotu. Kada vez ita haree injustisa mosu, ita-nia laran ne'e ne'e la kontente, ita toba la hakmatek. Ne'e ativista. Ne'ebé, durante mudansa ne'e la iha, mudansa ne'e la'o neineik, hanesan ativista dudu para mudansa ne'e la'o lalais. Durante mudansa ne'e la iha, nu'udar ativista halo para mudansa ne'e tenke iha, la hotu. Nu'udar ativista, ha'u-nia status kaer hela hanesan ne'e de'it. Ne'ebé durante buat ne'e kontinua, injustisa kontinua, diskriminasaun kontinua, violénsia kontinua, oportunidade ba feto la iha, oportunidade ba ema LGBT la iha, oportunidade ba ema defisiente la iha, ha'u kontinua ha'u-nia luta hanesan ativista. Durante ne'e mana envolve an iha atividade ativismu saida de'it? Desde ke 16 anos, ha'u envolve iha ita-nia rezisténsia kontra okupasaun Indonézia, ne'e direitus umanus. I depois, ha'u kontinua servisu ida-ne'e durante iha Kanadá, i mós iha rai seluk. Ha'u mós partisipa barak iha solidariedade ba nasaun sira seluk, hanesan Ruanda, iha tempu ne'ebá, Nicarágua, Méxiku. Nasaun sira ne'ebé mak mós hasoru ke problema hanesan. Durante ha'u iha Kanadá, ha'u sempre halo parte iha solidariedade, iha sira-nia asaun, halo manifestasaun, ko'alia, sempre halo debates, ko'alia iha mídia, sira de'it ha'u halo. I bá tama sai iha eskola sira, universidade, para atu levanta kestaun sira-ne'e iha públiku, ida-ne'e ha'u sempre halo. Fila fali mai Timor mós hanesan, ha'u hetan oportunidade servisu iha rádiu, ha'u expose kestaun barak ne'ebé ke ema barak lakohi ko'alia, por ezemplu, hanesan kestaun LGBT, kestaun omoseksuál, ne'ebé ke ema barak lakohi ko'alia, ema sente tabu atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, ko'alia kona-ba mós família planu ne'ebé ema konservativu la halimar, ko'alia kona-ba moras HIV, ne'ebé ema konservativu tebes iha Timor, kestaun sira-ne'e ha'u levanta tenta atu kadi ema nia kakutak hodi halo, hodi komprende didi'ak kestaun sira-ne'e halo didi'ak, tanba ita hatene konsekuénsia husi ema nia la hatene, ou ema nia ignorante, bele rezulta iha risku boot, liuliu ita-nia joven sira-nia moris. Agora daudaun ha'u envolve maka'as hela iha luta ba direitus LGBT, labarik ne'ebé liuliu feto sira ne'ebé maka kuaze ema la rona, mezmu ke sira iha. Ha'u levanta sira-nia kestaun, ho aten-brani, mezmu ke ha'u hasoru deskontente barak husi ema, tanba ita-nia kultura ho ita-nia relijiaun sai fali barreira atu hadook ema barak tebetebes ninia moris ne'ebé ke ita lakohi atu ko'alia. Ida-ne'e mak ha'u-nia luta, I ha'u-nia envolvimentu sira hanesan ne'e ne'e nunka mais para, hanesan ha'u hatete nunka mais para, durante injustisa, diskriminasaun i violénsia kontinua hasoru ema seluk nia direitu. Esforsu no defende ema barak nia direitu no nesesidade, liuliu ba sira ne'ebé mak ki'ik no mós kbiit-laek nia nesesidade. Sentidu umanu tebes. Ami sei fila fali depois de break. Kontente tebes ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho mana Bela Galhos. Agora okupadu ho atividade saida de'it? Daudaun ha'u lakon ha'u-nia tempu barak, atividades ne'ebé mak hala'o liuliu iha Maubisse, ne'ebé lakon husi semana ida pasa loron tolu, loron haat iha Maubisse, i loron restu fali akaba ho família iha Dili. Agora, iha Maubisse, iha atividades lubuk ida, kona-ba atividades be outdoor ho labarik sira, ne'ebé maka ami fokus ba meiu ambientál. I tuir fali ami mós iha grupu feto sira, ne'ebé mak servisu iha kuda ai-han, kuda modo, buat sira-ne'e, kooperativa. I sira mós hakiak animál, ne'ebé ke ami fornese ba sira. I ami mós prepara hela daudaun bolsa de estudu ida em nome de mãe, ha'u-nia inan, profesora Teresa Galhos, ne'ebé mak ami hakarak oferese ba estudante sira iha Maubisse. Ami target ema na'in-rua tinan ida-ne'e, i espera bele haboot liután kuandu ami iha rekursu orsamentu. I iha parte seluk, ha'u mós halo atividades balu ho ha'u-nia parseiru, ha'u-nia amiga, fokus ba labarik LGBT sira, ne'ebé ke daudaun depende barak loos mai ami, atu buka oportunidade oinsá bele halo empoderamentu ba sira, sira-nia koñesimentu, sira-nia kbiit, oinsá para bele la'o ba oin, atu nune'e pelumenus sira sai membrus ne'ebé ke mais ativu, bele partisipa, i bele hetan oportunidade, bele halo mudansa ba sira-nia moris. Ne'e mak daudaun ami halo. Ha'u iha interese uitoan hakarak atu hatene ba mana nia atividade ida harii eskola. Tanba saida mak mana hakarak harii fali eskola ne'e iha Maubisse? Tanba saida la harii iha Dili de'it? Iha 2014, ha'u halo desizaun ida, i depois ke mãe hakoi tiha mãe, ha'u halo fali desizaun ida, bazeia liuliu iha razaun pesoál. Ha'u hadomi tebes ha'u-nia inan. Ha'u hakarak halo buat ida oinsá mak atu bele haforsa ninia, mãe nia memória iha ami-nia moris. Entaun, komu mãe ne'e nu'udar feto ida, ba dala uluk karik ha'u-nia hatene, iha Timor, ke loke feto, eskola ba feto iha Maubisse. Iha 60-an. Ne'e mãe mak feto primeiru iha Timor, ne'ebé ke loke eskola ba feto iha Maubisse, ke iha tinan ne'ebá feto ema ladún prioritiza ba eskola. Entaun mãe loke, agora mãe la iha ona, ha'u lakohi mãe nia memória, mãe nia luta sira-ne'e lakon sai ba tiha. Entaun ha'u bá loke fali eskola ida iha Maubisse, maibé ha'u-nia fokus ne'e iha meiu ambiente. Porque ha'u preokupa tebes ho meiu ambiente iha Timor. Ha'u hatene katak ema hotu-hotu hatene dehan meiu ambiente ne'e importante, maibé só ema uitoan de'it maka hakarak tau asaun iha prosesu, iha kestaun ida-ne'e. Entaun ha'u hakarak halo parte, i ha'u hatene katak atu eduka ema boot ne'e susar halimar. Entaun ha'u fokus ba labarik sira 7 ba 12 anos. Ne'ebé loke iha Maubisse, la'ós iha Dili tanba razaun seluk mós hanesan kuaze buat hotu-hotu ita prioritiza sidade. Ema sira iha área rurais kuaze la iha oportunidade ba dezenvolvimentu. Ne'ebé hanesan Dili oan moris no boot ne'e, maibé Aileu ho Maubisse ne'ebé oan, ha'u iha responsabilidade mós, hakarak atu lori hikas pelumenus pedasu husi dezenvolvimentu iha Dili bá fali iha foho. Ne'ebé rai iha foho barak soe, ema barak abandona sira-nia rai, ha'u-nia família sira mós hanesan. Ne'ebé ha'u hakarak bá dezenvolve fila fali. Atu fó importánsia ba oinsá ita utiliza ita-nia natureza, ita-nia rai sira, labele abandona hela hanesan ne'e. Tanba se ita hakarak ita-nia rai ne'e atu forte no forsa, nakonu ho rikusoin ho hahán, ita tenke utiliza ita-nia rai sira. Ne'e maka ha'u tenta halo. Dentre servisu sira ne'ebé mak ohin mana temi iha karreira lubuk ida ne'ebé mak mana liu, ha'u kuriozu hakarak atu hatene, servisu primeiru liu, saida maka mana hahú liu? Ha'u, klaru, ha'u knaar lubuk ida, liuliu iha organizasaun internasionál sira, husi ONU, SIDA, Kanadá nian, US, i mós iha rai-laran. I knaar ba dala ikus liu maka hanesan asesora ba prezidente, eis-prezidente Taur Matan Ruak, i agora ha'u hanesan executive diretora ba ha'u-nia kompañia rasik ne'ebé mak ha'u hanaran Santana Unipessoal LDA. Maibé, husi servisu tomak ne'ebé mak ha'u hala'o, Desde ha'u tinan 18 anos, to'o agora ha'u 45 anos ne'e. Servisu primeiru kedas ha'u halo, hanesan profisionál ne'e. Ne'e hanesan jornalista. Ha'u servisu ba Suara Timor Lorosa'e, STL. Ha'u servisu iha kala fulan, besik fulan neen resin hanesan ne'e. Aprende oinsá hakerek tanba normalmente kuandu ha'u sei eskola, iha SMA, SMP, ha'u-nia profesora sira gosta ha'u-nia abilidade iha língua. Kada vez ha'u kuandu hakerek, sira gosta lee. I ha'u ema ida mós gosta hakerek. Ha'u gosta espresa sasán liuhusi hakerek. Ne'ebé jornalista mak ha'u-nia knaar ba dala uluk, ne'e ita ko'alia kona-ba profisionalizmu. Ne'e maka jornalista. Ne'ebé husi hanesan jornalista ne'ebé mak ha'u-nia servisu ba dala uluk. I ohin, agora daudaun ne'e ha'u mós kria tiha ona, hakerek tiha ona livru rua. Barak liu ha'u hakerek ba livru ba labarik. Ida mak ho títulu Taur Matan Ruak, Mai Husi Ai-Laran ho Mehi Boot, ne'e ha'u simplifika be prezidente, eis-prezidente Taur Matan Ruak ninia vida. Ho objetivu atu enkoraja ki'ikoan sira, liuliu kbiit-laek sira-nia família. Katak husi família kiak, ou ne'e mós, bele mós sira-nia oan sira aban-bainrua keta sai fitun. I enkoraja labarik sira atu iha mehi. Ne'e? Ida fali hanesan timoroan ha'u mós hakarak enkoraja ita-nia kbiit atu hakerek ne'e. Atu nune'e ita la konsume de'it eskritór sira husi liur. Ema sira hakerek ita ne'e hein lee de'it, lee de'it. Katak ita bele. Mezmu ke iha simples, ki'ikoan. Iha parte seluk fali ha'u hakarak be atu haforsa fila fali be kultura lee. Jadi iha labarik ki'ikoan tanba ha'u haree iha Timor, kultura lee ne'e mínimu tebetebes. Ema barak ladún gosta lee. Agora, ida fali, livru ida fali, ne'e ha'u iha hakerek inglés, ne'e ha'u halo ba projetu ida, kuandu ha'u halo ha'u-nia estudu iha Amérika, ha'u fokus ba oinsá inan-aman sira ko'alia ba labarik sira kona-ba edukasaun seksuál. Ita utiliza linguajen labarik sira-nian, atu nune'e ita la fokus ba asaun sira ne'ebé loloos, ita seidauk bele ko'alia ba labarik tanba sira-nia idade. I durante iha mana ninia karreira tomak ne'e, sé loos mak sai hanesan motivadór boot iha mana nia karreira? Ema ne'ebé mak inspira ha'u, ema ne'ebé mak fó moris mai ha'u. Ema ne'e mak ha'u-nia inan. I ema ida-ne'e, feto ida-ne'e, mai ha'u feto estraordináriu, feto ezemplu, feto vizionáriu, feto plania, feto ida ke hatene planu, feto ida ke hatene oinsá atu utiliza ninia enerjia, ninia tempu, ninia rekursu tomak ba moris di'ak, hahú ba nia an, ninia família, i ninia komunidade. Ne'ebé ha'u-nia inan ohin la iha ona, mai ha'u ne'e, mai ne'e kontinua inspiradora, ha'u-nia inan, i agora ne'e ha'u-nia anju. Tanba mai nia kbiit fó liu husi maneira oinsá de'it, kontinua inspira, kontinua motiva, i kontinua dudu ha'u oin. Ne'ebé mai ne'e maka feto ida ne'ebé ke mais inspira iha ha'u-nia moris ne'e mai. Ha'u bele dehan katak mana nia mãe hanesan valór boot tebetebes ba iha mana ninia moris, loos ka lae? Maske oras ne'e mana nia mãe la iha ona iha ita-nia leet, iha ona fatin seluk. Maibé karik mana bele espresa took sai oinsá mana ninia sentidu ba iha mana ninia mãe. Ami-nia família, ami-nia valór, ami hatene valór di'ak. Mas iha buat ida mak ami nunka ko'alia ba malu ne'e mak ha'u hadomi ó. Liafuan ne'e karik ha'u bele hatete fali ba mãe. Ida-ne'e hakarak hatete ba mãe, ha'u hadomi mãe. Tanba ami-nia ne'e merese ami-nia domin. Merese ami-nia respeita. Merese buat hotu-hotu. Mãe ne'e, ninia moris ne'e la'ós ba nia. Mãe nia moris ne'e ba ami loos de'it, ba ninia família i ba ninia komunidade. Ami oan sira, ha'u inklui, ami-nia moris sama ne'e atu hatete liafuan ne'ebé ha'u hadomi ó, ha'u hadomi. Ne'e la sai, nunka sai husi ibun. La, kuaze komu la sai, la hatene. La hatene atu ko'alia. Ne'ebé, se karik ha'u iha oportunidade, se hanesan karik dehan buat ida be I wish ne'e can be a reality. I wish my mom coming back. Ha'u wish ne'e mãe ne'e fila fali mai para ha'u hatete de'it liafuan tolu ne'e. Ha'u-nia hadomi tebes ha'u-nia inan. Keta hasees an husi ita-boot sira-nia kanál, no hamutuk nafatin ho ami iha programa ne'e. Agradese ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto. LGBT halo parte forte iha mós iha hanesan igualdade de jéneru. Iha ne'e ema nia hanoin, kuandu ko'alia igualdade de jéneru, ko'alia loos feto loos de'it. Não, ita ko'alia igualdade de jéneru, ita ko'alia ema hotu-hotu. Tantu feto, tantu mane, inklui mós membrus LGBT. Gay, lesbian, bisexual, transgender, intersex, ne'e inklui. Maibé Timor ne'e seletivu la halimar. Entaun, tanba ita seletivu, ita marjinaliza tiha grupu lubuk ida. Por ezemplu, grupus minoria sira hanesan defisiente sira, grupu LGBT sira, ne'ebé mak foin lalais, ami hahú ona halo estudu uitoan. I, klaru, ita espera katak kestaun sira-ne'e ba oin sai mós kestaun ida ke ema hotu nia preokupasaun. La'ós ema ida rua nian. Agora, kona-ba oinsá ami ativista sira responde ba kestaun sira liga ho direitus umanus, klaru, ami ida-idak ho ida-idak nia interese mós. Ami balu hatene kona-ba kestaun sira-ne'e, mas ami lakohi halo parte tanba karik bele risku fali ami-nia karreira, ami-nia oportunidade atu sai ministru, ministra, sekretáriu Estadu. Entaun, iha kestaun balu hanesan LGBT, ema barak lakohi ko'alia. Mezmu ke globál tomak kestaun ida-ne'e sai nasaun barak ona maka legaliza i luta para ne'e, maibé iha Timor ne'e ema membrus LGBT loos mak luta. Maibé ita bele hatete katak iha Timor ne'e daudaun ema ne'ebé mak ko'alia iha frontline ba kestaun ida-ne'e, só ha'u bele galios ho de'it alin mane Natalino Hornai. La iha ema sira, tanba sá, Timor ema barak la halimar. Tan hanesan ohin ha'u hatete, ita seletivu la halimar. Iha ona ema komesa dudu ba oin, maibé ne'e kestaun ne'ebé mak presiza mais ema atu ko'alia i halo mudansa. Oinsá ita bolu ita-nia nasaun ne'e nasaun demokrátiku, nasaun ne'ebé mak kaer metin direitus umanus, se ema lubuk boot marjinaliza hela, ema lubuk boot diskriminadu hela, ema lubuk boot la iha progresu. Tanba sá mak ha'u ko'alia, tanba ha'u hatene, ha'u la'o estudu, halo estudu barak la'o, liuliu iha grupu LGBT ho defisiente sira. Ema barak tebetebes mak to'o ohin loron, LGBT barak mak la estuda. Inan-aman sira rasik diskrimina sira, baku sira, duni sira sai husi uma, lakohi tan sira hanesan oan. Nunka eskola. I balu agora iha 30 anos, tarde ona iha 20 ke atu fila fali ba eskola sekundária ka elementár, mas ka terlambat loos, tarde. Maibé oinsá ita atu hasoru kestaun sira-ne'e? Ita atu taka de'it ita-nia matan katak buat sira-ne'e la iha. Iha ema balu ke husu pergunta dehan, oh, iha Timor ne'e gay de'it mak iha. Lesbian la iha, bisexual la iha, feto la iha. Feto hotu-hotu straight hotu ke normál. Uza liafuan normál. Ha'u la'ós lakohi uza liafuan normál, maibé ema tan barak hanesan ne'e. Ne'ebé iha Timor só panleiru de'it mak iha dehan hanesan ne'e. Ne'e kómiku. Maibé kómiku ida hatudu ita-nia ignorante, ou ita-nia lakohi atu buka atu hatene, ou se karik ita hatene mós nakonu ho julgamentu. Tanba ita-nia ignorante. Ne'ebé hanesan ativista ba direitus umanus, ha'u hanoin, ha'u la'ós ema ida ne'ebé mak atu tau nia atu hili de'it ida ne'ebé mak hanesan zona aman. Maibé ha'u iha abitua ida. Ida be la aman liu ne'e ha'u mak ha'u foti duni ida-ne'e tanba ha'u hakarak sai duni lian ba ema sira ne'ebé mak la iha lian. Ba oin mehi saida maka mana hakarak atu atinje? Ha'u-nia mehi boot iha pesoál, primeiru ha'u hakarak haboot be ha'u-nia programa Verde Maubisse, ha'u hakarak go national. Katak 13 distritus se karik programa sira hanesan ne'e bele la'o. Atu nune'e benefísiu ema barak, bele hamatak fila fali ita-nia rai ne'e, bele lori fila fali Timor ba iha faze ida ne'ebé uluk koñesidu com nasaun ida ne'ebé mak self-sufficient. Ita depende ba ita-nia hahán rasik, ita la depende ou hola de'it, buat hotu hola de'it. Ne'e ida. I ba mehi seluk, karik hakarak hanesan hakarak haburas ita-nia prosesu demokrasia iha Timor. Karik iha 2022, ha'u koko mós hakarak tuir took kandidata ha'u-nia an sai prezidente feto iha Timor. Manán la manán ne'e kestaun seluk ida, maibé halo parte iha laran ne'e importante nu'udar sidadaun, i mais importante hanesan feto. Ha'u sente ha'u bele. I parte seluk ha'u hakarak atu kontinua aprende, hasoru ema sira ne'ebé ke inspiradór iha ita-nia rai-laran, iha mós nasaun. Ha'u iha mehi boot ida, nasaun seluk. Ha'u iha mehi boot ida ha'u hakarak hasoru Ellen DeGeneres. Nia ne'e kampeonata ba direitus LGBT iha mundu. Feto lesbian ne'ebé mak mós riku i matenek iha mundu. Ha'u hakarak iha mehi boot ida hasoru nia. Karta ha'u haruka ona, ha'u sei hein iha waiting list. Ha'u hein katak lakleur, ha'u sei hetan resposta para bele hasoru nia. Iha ita-nia nasaun viziñu, ha'u interese boot mós, ha'u haruka mós pedidu, ha'u hakarak hasoru ministra peskas, agrikultura Indonézia nian, señora Pujiastuti, mai ha'u-nia feto inspiradora ida, feto ne'ebé mak la'ós ko'alia de'it, maibé ninia asaun ne'e forte tebetebes, ema ne'ebé mak la preokupa ho ninia appearance, ninia beauty, ha'u-nia, ninia gaya karik ami sente similar hanesan. Ne'ebé ema sira hanesan ne'e gosta aprende husi sira. Iha okaziaun ikus, mana bele fó mós mensajen ruma atu bele inspira no motiva liután ita-nia feto maluk sira. Ba feto Timor, ha'u hanoin importante loos atu ita hatudu katak ita bele. Ita la'ós mós bele, maibé feto Timor ne'e bele. Tanba ne'e maka ha'u hanoin luta ba atu halo diferensa, lori progresu, lori mudansa ba iha rai ida-ne'e. Rai ida-ne'e só bele forte duni, ita orgullu duni ho mudansa ke boot, kuandu feto ho mane partisipa hanesan iha prosesu dezenvolvimentu. Ne'e klaru. I feto, ita labele iha parte ita rekere, i depois kuandu ema fó oportunidade ita hasees an, ita la prontu para atu hasoru. Ne'ebé ita rekere, ita luta ba igualdade de jéneru, ita mós prepara ita-nia an, ho ita-nia matenek sira, ho ita-nia kapasidade tomak, hatudu dehan ita bele, dehan feto Timor bele duni. Belun telespetadores, firme atu ko'alia no defende lia-loos. Sai ema ba ema seluk nia nesesidade. Hein katak ho prezensa husi mana Bela Galhos bele motiva no inspira ita feto timoroan tomak atu bele esplora no dezenvolve liután sira-nia talentu. Susesu liután iha futuru. Ha'u Yana Dias, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé akompaña. I keta haluha asiste nafatin programa Feto iha Karreira. Adeus.